Je matro ang baithang nukha, social media o register viral wngmani nukha hwnkhe ang o dino Kamalpuro thangwi tongo. Nukmani loge loge no ang chini CO saheb no sarkha je obo immediate action nana nangnai. Bahai khlai na immediate action nakai. O je register khata to bo ahaino khiklai tonjakya. Aro khoroksa kerani, khoroksa officer no aboni daitto rijago. Sabo daitto tong, dakti dakti yapri romdi hinwi ang sahorkha. Yapri rommani moteno borokno je khoroknwi officer tongmani, o khoroknwi officer je daitto tongmani, borokno suspension khlaijakha. Suspension ni ortho hwnkhe borok tongkha hwnkhe to inquiry complete wngla. Tabuk complete inquiry wngnai, inquiry wngwi je nukjakmani investigation khlaiwi, departmental proceeding khlai je wngmani obo raidani je lama, o raida bini lama twino bo himnai. Sabo sabo dui jona hwnkhe bumung? Khoroksani bumung khai Nitya Debbarma, Inspector of Schools, tei kaisa hwnkhe kamse kam bumung ang pok tongkha. Nirmal Kanti Deb. Ei, Mrinal Kanti Debbarma. Mrinal. Ang bini designation le pok tongkha. Office Superintendent. Khoroksa khe Office Superintendent, khoroksa khe Inspector of Schools. Borok ki suspend na show cause notice? Suspension. Bwswk dong? Hi, suspension show cause kintu obo wngwi tamba, norok poila kisa ang abono kisa wngkha khlai ma sanai, sukrubui ma sanai. Khoroksa borokno tani suspension khlai. Tamo bo jodi chair o tongkha hwnkhe, bo inquiry khlaiphuru hwnkhe, ba inquiry khlaimani jora hwnkhe je, tai hino bono evidence tongmani, je evidence tongmani, evidence rok bo hui mano, bo inquiry process o, investigation process o bo influence khlai mano, probab khlai mano. Khlai khe tamo wngnai je jeta course of action mano tongmani, o course of action phaising thangya. Aboni bagwi bono poila suspension khlaiwi, tarpore enquiry check. Hwnkhe enquiry je matro paikha hwnkhe bono kaisa departmental proceeding onujai, departmental kaisa proceeding tongo, ain tongo, o ain onujai bono tai bono khlaijago, sungjago, witness ni, sabo witness tong, sabo nukha, oborok joto khlaiwi finally aro kaisa tai mano abo quasi judicial hino. I process ni je ekta departmental inquiry hwnkhe quasi judicial meaning hwnkhe adha judicial, pura ya ta. Obo, o process no, oboni bumung no nini ko departmental inquiry. Aboni kaisa boi bo tongo, aboni kaisa rule bo tongo. O rule onujai aroni je wngmo tongmani, charge of article je tongmani frame khaijago. Aboni ulo hwnkhe hearing choli. Thik court hai khe choli. Aroni departmental je inquiring officer tongo, bini aswk rok power tongo, even arrest khlaini twiwi jodi bo jodi phaiya tongkha khe. Kebono tabuk departmental inquiry ni bagwi already charge frame khaijakha, bono summon rwjakha, summon riphano bo phaiya hwnkhe inquiring authority ni bini power tongo, bono arrest khlai rina harwi phano o jaga o hajir khlainani bagwi. Aswk jora twi departmental inquiry ni je presiding officer, je officer, bini khomota tongo. Hwnkhe chwng kha khlaio, properly investigation wngnai, abono tai bono proper action najaknai ebong yapri sajaknai. Bobisyoto kuno officer, kuno kerani, kuno staff obo hai ta khlai tong, obo hai khlai manya, obo hai khlaiwi habwi yakwi sungyawi kuyawi ri rohorkha, viral khlainani bagwi obo hai khlai manya.